Heil og sæl og velkomin í þáttinn að vestan. Í kvöld ætlum við að heimsækja hafnarstjórann í Grundarfirði. Við skoðum norskt hús í annars dönskum bæ, Stykkishólmi, smökkum ætblóm á Lágafelli og svo förum við í eina atvinnuleikhús Vesturlands á Rifi í Snæfellsbæ. Þau eru margbreytileg verkefnin sem hafnarstjórinn í Grundarfirði þarf að inna af hendi. Eitt af því að taka á móti skemmtiferðaskipum. Það getur falið í sér að klifra upp 10 metra lóðréttan stiga til að komast borð. Við tókum Hafstein hafnarstjóra tali. Hvað ert að taka á móti mörgum skipum? Já, við tókum á móti 29 skipum í fyrra og þá vorum við með 13.000 farþega. Já. Og sjálfsagt helmingi færri áhafnarmeðlimi. Já. Og í ár erum við með 28 skip. Hver er þín aðkoma að þeim? Þeir panta bryggjupláss eða angeripláss eftir hvernig, við getum ekki tekið öll skip upp að bryggju. Við getum tekið svona 170–180 metra skip upp að eftir djúpristöðra. En síðan erum við með skip bara á angeri hérna bara rétt hjá. Það eru svona 5 mínútur á svona léttabátum í land. Þeir panta yfirleitt svona 1 til 2 ára fram í tíman. Með 1 til 2 ára? Já. Er þetta Þjóðverjar mest sem eru að koma með? Nei. Móðulega skipulega. Er það bara þannig sem það gengur fyrir sig? Það er rútínan, já. Já, ok. Ég hef búinn að fá til dæmis, ég held að væri djók. Ég held að Jói væri að djóka í mér og sendi mér pöntun fyrir 2026. Nei. Sagði nú ekkert það og hafði ekkert hátt það, en svo sá ég að þetta var Reykjavík var komið með þessa pöntun líka, þannig að... Ok. Já, eða metnaður í skipulagi? Já, ég veit ekki alveg hvað þetta er, sko. Hvar geymur það? Ertu með það á gulum miða hérna einhvers staðar? Nei, það er komið inn í tölvu. Já, ok. Bókunarkerfið þitt nær það langt, það er alveg, já. En hvernig hérna, sumir, mér skilst að þú þurfir verið að lóðsa einhverjum skipum inn, eða ekki? Jú, þá fer ég hérna 8 mílur hérna fram, út fyrir allar baugur og með hraðfrýskibát. Og getur þú útskýrt það fyrir mig? Hvernig ferðu þá, þeir láta vita á sér þegar þú komnir hérna einhvers staðar í... Við erum ekki með lóðskyldu, þannig að þeir panta lóðs. Já. Og yfir höfuð er það daginum áður. Og þá fer ég bara hérna svona klukkutíma áður og við siglum hana út og síðan bara fer ég upp Kaðarstiga og upp í brú. Já, þú ferð upp í bátinn hjá þeim og... Já. Ok. Og er þetta ekki alls konar skip? Kanntu á öll? Nei, ég stýri ekki neitt. Ég segi þeim bara... Drekku bara kaffi og... Já, segi þeim bara hvað stefnu og annað. Okay. Og lósa á yfirleitt hérna bara inn undir höfnina og þá taka þeir við aftur og leggja skipinu að. Ertu með hérna, þú ert vantanlega með þá skipstjórnar réttindi? Já, ég er með það, sko. Og lóðsréttindi. Það eru síðan réttindi? Já, það er svona, ég allavega náði mér í það, fyrir Breiðafjörð og Grundarfjörð. Það er náttúrulega hellingur og ná síðan hérna venjulegu starfsemi. Já, þetta hefur stundum svona verið dálítið þröngt. Þröngt á þingi, hérna. Já, en þetta hefur alltaf blessast. Alltaf. Ég hef einu sinni þurft að biðja skemmtiferðaskip og bauð þeim þá að koma hérna bara upp á setja farþegan í land og síðan fór hann bara út á og var á angeri því að þá vorum við með frystiskipið inni sem kom rétt á eftir og það var ekkert vandamál, En ferðamennirnir þeir eru komnir hérna í land, þeir eru náttúrulega bara detta hérna beint inn á bryggju. Eru þeir ekkert að þvælast onni í körunum hérna hjá smábátasjómönnum eða villast inn í
frystiskip eða eitthvað. Þú veist, er það ekkert mál? Það er ekkert mál að hafa þá hérna. Hvað eru margir á svona skipi? Það er misjafnt eftir skemmtiferðaskipum. Það er mjög misjafnt. Stærsti dagurinn hjá okkur í sumar var held ég 4.000 manns. Já, þau hljóta að vilja skoða hérna á eitthvað. Já. Farþegarnir vilja skoða allt. Já. En þau skip sem að ná ekki að koma hérna að bryggju heldur eru við, sagður, ankeri. Já. Ankeri. Er þetta tvö eins, eða sem þetta má segja bæði eða er þetta bæði rétt? Já. Hérna, hvernig er þeim komið í land? Það eru svona litlir bátar. Sem eru á skemmtiferðaskipunum? Já. Ok. Og þeir koma hérna á þessa bryggju hérna sem er hérna fyrir neðan. Já. Og nýta þetta svæði hérna sem er. Ok. Við erum með þarna eina bryggju sem er 25 metrar langur og við getum tekið þarna 4 svona tenderbáta eins og er kallað. Já. Og það gengur mjög vel af því að þetta er svo stutt vegalengd fyrir fólkið að fara frá skipi og í land. Já. Og það gengur bara mjög vel. Það hlýtur að vera svolítið tímafrægt, eða ekki? Hvað komast margir í svona tenderbát? Það er allt upp í 70-80 manns. Nú, ok. Já. Það eru fljótir að ferja á milli, ok. Og er þetta ekki bara fengur fyrir Grundarfjarðarbæ að fá svona? Jú, þetta skapar líf og svona, já. Það er alltaf gaman að hafa gesti. Já. Gestlaust heimili er fátækt heimili. Í bænum Stykkishólmi er norskt hús, afar reisulegt enda hýsir það byggðasafn Snæfellinga. Þar er einnig krambúð og reglulega eru sýningar og viðburðir. Hjördís safnastjóri tók á móti okkur og fór yfir það helsta sem er í gangi hjá þeim. Norska húsið er byggðasafn Snæfellinga og Nöfndala, fyrir allt Snæfellsnes. Og það er búið að vera safn hér í tæp 30 ár. Opnaði árið 1987 og húsið sjálft er byggt árið 1832 í Noregi. Flutt hingað til sniðið. Er safnið sem sagt búið að vera opið síðan 87? Safnið sjálft, já, er búið opið síðan 1987 en safnið telst samt stofnað 1956. Áður var það í kjallaranum á Amtsbókasafninu þannig að það var ekki til sýnis. Þannig að það var ekki húsnæði fyrir það alveg strax. Nei, og svo var þið fundin staður hér. Já. Hvað við erum komin inn á heimili fólks, er það ekki? Já, við erum stödd núna í starfsstofu Árna Thorlaciusar og Önnu Magdalenu Steinbeck. Þessi sýning er búin að vera hérna í rúm 10 ár og á að sýna svona hvernig húsið var á 19. öld. Og við erum ekkert að tala neitt svona venjulegt? Nei, þetta var nú heldra manna heimili. Almúginn bjó nú ekki svona vel á þessum tíma. Og fólki gefst kostur á að koma hérna og ganga og í leiðsögn? Já, ganga og það fær hérna góðan leiðsögubækling með sér, svo er þetta pantaleiðsagnir. Með ítarlegri upplýsingum? Já. Hvað finnst þér svona merkilegast í þessari sögu þeirra og á þeirra heimili hér? Sko, það sem ég finnst merkilegast er bara hvað hann Árni var mikill athafnamaður og framtakssamur. Hann var eiginlega öllu hérna í Stykkishólmi á þessum tíma. Hann var sko umboðsmaður konungs, þannig að sáum alla jarðeignir konungs hérna á Snæfellsnesi og hann var svona þekktastur fyrir að taka veðurathuganir sínar sem byrjaði ár 1845 og það eru elstu samfelldu veðurathuganir á Íslandi hér í Stykkishólmi. Ok, var hann að gera það bara fyrir sig eða fyrir? Bara fyrir sig og aðra og líka bara til að eiga sem heimildir. Þetta eru mjög merkilegar heimildir veðurrannsóknir. Og svo var hann með verslun þar sem að krambúðin er niðri. Já, og neðri hæð. Já, hann kenndi sjómannafræði og var með þilskipaútgerð og hann var einn af fáum mönnum eða eiginlega eini á þessum tíma sem hefði réttindi til að sigla Atlantshafinu. Safnið í dag, þá þegar þú kemur inn að það er krambúð og hvað er síðan hérna á hinum helmingnum? Já, svo getur við kíkt á það eftir. Það er núna er það sýning Aton húsgögn. Það er alltaf breytilegar sýningar á hverju sumri. Já. Það er þá með einhverju sögutengdu héðan eða einhverju einstaklega? Já, einhverju sögutengdu héðan úr sýslunni eða stundum líka listasýningar eða ljósmyndasýningar eða þá frá einhverjum sem tengist svæðinu. Já. Húsið sjálft er mjög merkilegt. Þetta er fyrsta tvílyfta hús á Íslandi og var bara eitt af stærstum húsum á Íslandi í mjög langan tíma. Alveg þangað til að lærðiskólinn í Reykjavík var byggður. Bjó þessi Árni, er hann hólmari?
Það mynd af föður hans hér, hann var frá Bíldudal. Og nei, Árni var ekki, hann flytur rauninni bara hingað þegar hann fer að byggja þetta hús eða aðeins áður. Veistu út af hverju hann byggði það hér? Já, faðir hans átti eignir í Stykkishólmi, það var ástæðan og hann erfði það. Byggðarsafnið, er ekki eitthvað meira starf í kringum það? Jú, það er ýmisleg starfsemi allt árið kring og í júlímánuði þá erum við með þjóðbúningadag sem er oft mjög vel sóttur. Kemur fólk upp á búið í þjóðbúning og fær pönnukökur og kaffi bara í stofunum. Já. Og svo er alltaf Getur hver sem er komið þá? Ef þú ert í þjóðbúning, já. Já, ok, þú ferð ekki að fara upp nema í þjóðbúning eða? Þú getur komið upp svona og kíkt en þú ferð ekki kaffi nema þú sért í þjóðbúning. Það ferð ekki að setjast í þessu fínu. Og þessi hátíð nefnist skottúan, þetta var nú vanlega alltaf bara kallað þjóðbúningadagur. En núna köllum við þetta skottúan að við stækkuðum þetta aðeins fyrir 2 árum síðan. Þetta er búið að haldið 3 ár, þá eru svona meira fyrirlestrar og tónleikar og alls konar. Núna vorum við þema tengt Jörundur hundadagakonungi. Eru fleiri viðburðir sem að... Já, svo fyrir jólin, það er alltaf opið í desember, aðventu opnun, þá er skreitt og eru markaðir alltaf á 5. fyrir jól. Svo eru bara svona fyrirlestrar og já, alls konar. Er eitthvað meiri starfsemi í húsinu? Já, í húsinu er svo upp á Háalofti sem sagt svona safngeymsla, þar sem við geymum muni frá sem safninu hefur gefið. Það var byrjað að safna árið 1956 og svo erum við með annað húsina út í bæ sem er líka varðveislugeymsla fyrir muni. Ok, þannig að það þyrfti að setja 3. hæðina upp á? Já, eiginlega til að koma allir fyrir. En svo stundum gaman að því að maður nota kannski eins og til dæmis sýningin sem er núna Atonhúsgögn, þá nota ég eitthvað af safnkostinu sem er til og teki úr geymslunni að það voru til einhver Atonhúsgögn þar. Það var svona eiginlega kveikjan að sýningunni. Já, ef við kíkja eins á sýninguna og segir okkur hans frá henni. Kíkjum á hana. Nú eruð þið með sýningu sem heitir Aton. Já, Atonhúsgögn. Já, og það er maður sem bjó hér eða ekki og framleiddi húsgögn. Jú, hann heitir Dagbjartur Stígsson og hann stofnaði þetta fyrirtæki árið 1968 og þetta starfaði alveg hér í bænum í 7 ár og var bara stærsti atvinnurekandi í Stykkishólmi á þessum tíma. Okay. Framleiddi mjög mikið húsgögnum og svona þeirra þekktustu eru þessi ruggustólar. Já. Þeir eru svona einkennismerki fyrirtækisins svolítið. Þessir, og kallast þeir Aton stólar eða? Kallast ábóti. Eða upphafstólarnir, já, hétu ábóti. Og hér er hægt að nálgast húsgögn af öllu tagi? Já, öllu tagi, alls konar týpur og gaman líka frá því að segja að áklæði sem við notum húsgögnin og eins og til dæmis skinnið hér, það var allt frá, eða skinnið allt frá Eyjabændum og Breiðafirði, selskinn. Já. Og áklæði var oft ofið frá Álafossi. Þetta hefur verið vel sótt sýning, sumar og... Já, mjög vel sótt sýningin og Hólmunum finnst og gaman að koma og skoða þetta, sérstaklega þeim sem muna eftir framleiðslunni og þau héldum eftir boð fyrir sumar, hjónin Dagbjartur og Hrafnhildur, fyrir starfsmenn sem mjög vel sótt og mjög skemmtilegt. Svona reunion eiginlega. Já, það hlýtur að hafa verið mjög gaman. Já, það var mjög skemmtilegt. Það hljómar þannig. Er hann ennþá að smíða eitthvað, veistu það? Ekki núna held ég, en hann er búinn að vera að smíða alveg mjög lengi. Já, framan af. Já. Falleg verk. Mjög falleg. Já, láttu mig hafa eitt blómasalat og læm timjan tebolla með, takk fyrir. Svona geti pöntun á ræktunarstöðinni Lágafelli hljómað næsta vor. Áslaug bauð okkur í jurtate og sagði okkur frá starfi þeirra hjóna. Við erum bæði ættuð hérna á nesinu. Ég er ættuð frá Lágafelli, Syðra Lágafelli, sem er Eyjólfshreppi. Og Þórður, hann er árætur að rekja til Hellissands, hann er sandari. Já. Og við byggum ólust upp í Reykjavík. Og svo bara tósar landsbyggðin. Þórður tók Garðyrkjuskólann 89 til 91, eitthvað svoleiðis 90. Og þá var draumur í dós að geta farið að vera sjálfsíns herra og við fluttum ákváðum að taka flag í fóstur, Snæfellsnesi. Flag í fóstur, það er... Og ræktaði upp garðplöntur og sumarblóm og svona. Já, við byrjuðum heima á Lágafelli, Syðra Lágafelli, 90, að byggja upp og vorum með garðplöntustöð í 11 ár og skelltum okkur svo í að rækta skógaplöntur í 11 ár og erum núna búin að svissa og erum komin í salatið. Og nú sjáu þið
meira og minna veitingarhúsum og öllum stöðum hérna á Snæfellsnesi fyrir salati eða hvernig? Já, svona, já, mörgum, já. Já. Og við, sem sagt, keyrum út salat 2 sinnum í viku. Salat, krydd og blóm. Og það svona veitingarhús og gististaðir sem eru hérna dreift Snæfellsnes. Og þið eru búin að færa ykkur hérna nálægt vegamótunum innan Stykkishólmi. Já, jú, við gerðum það 2002. Þannig við erum búin að vera í 14 ár hér. Og sem sagt, já, 11 ár sem við vorum hérna með skógaplöntunar og þá 3 ár sem sagt við erum búin að vera með salatið og kryddið og blómin hérna, eins og hér. Hvað hérna, það var nú einmitt það sem ég var að spá í, hérna, þetta ætt, eða ekki? Jú. Hvað hérna? Þetta er skjaldflétta. Skjaldflétta? Já. Má ég taka? Já. Setji allt, einhverja pöntun út af laginu? Nei. Og er eitthvað hótelsalatveista? Nei. Þetta er ekki gott. Já, þetta er gott, já. Og blöðin ekki eins, þannig að þú ert eiginlega að smakka blöðin líka. Nú, já, hérna. Já, þau eru ekki eins og blómin. Já. Hérna við, ég var að leggja þetta dýrindis te frá mig hérna. Myndu te beint frá. Og þetta minnir á hvað? Æ, ekki láta mig gera svo lengi. Radísu. Já. Svo er líka hérna uppi. Já. Þessi hér, þau eru æðisleg. Og hvað, eru hótel að kaupa þetta líka? Já. Veitir hótel og veitingastæðir að... Já, ég er hérna að klippa þetta fyrir eitthvað svo töff. Sjávarpakkhúsið og nærverastofu og hótelbúðir og Fosshótel. Og svona sítrónu. Já. Hvað, síðan hvernig voru blómætt? Þetta er náttúrulega allt blóm. Já. Þetta er eitthvað nýtt. Þessi eru æðisleg, er það ekki? Hvernig gengur að vinna hérna? Ertu ekki alltaf bara? Já, svona, inn á milli, kannski. Já. Hvað hérna, en nú stendur mikið til hjá ykkur í hjónum. Já. Þið eru ekki bara með græna fingur, þið eru með hamarinn á lofti. Já. Frá morgni til kvölds. Já, Þórður. Hvað ætlaði ég bara að gera? Við ætlum að fara að byggja hérna upp sem sagt, sölu og kaffihús. Þannig að við ætlum að vera með kaffi og te hérna úr sem sagt, af jurtunum hérna úr gróðurhúsinu og salat með blómum og dressingu sem er náttúrulega krydduð með kryddi hérna. Nú, við ætlum að vera með líka þannig að fólk geti keypt upp salati. Keypt salat þá og blóm til þess að hafa með einhverju góðu og jafnvel þannig að við verðum með hérna kjöthúsveitinni og allan að sultur og kjöt og eitthvað fisk í norðan megin sem ég var búin að ræða við einhverja þarna til þess að vera með hjá mér. Þannig að svona lítið söluhús. Þannig að nú þarf maður ekki að vera veitingastæður á hótel til að hafa aðgang að þessu geggjaða grænmeti hérna. Heldur geta einstaklinga komið við? Já. Næsta sumar? Já, næsta sumar. Já. Frá maí, allir það ekki? Nei, hvað kemur með hérna núna? Ekki láta smakka og láta geta það. Nei, fyndu lyktina, það er yndisleg. Vist bara æðisleg lykt á öllu hérna. Já. Hvað er þetta? Þetta er sækvönn og við erum sem sagt hérna búin að vera að rækta sækvönn hérna í nokkur ár. Já, þetta er rosalega gott. Og þetta myndi, Rúnar á hérna Marvins, hann sagði að þetta veri hérna snæfellska steinselja. Þannig að, en hún er náttúrulega ekkert lík steinselju, en hún er svolítið krydduð. Já. Og hérna við sem sagt okkur dreymir það að þetta verði einkennisjurt Snæfellsnes. Náðu þið hérna vilda og rækta hérna? Nei, við náðum okkur upp fyrir fræ og ræktaðum upp frá fræi. Já. Ég hef með heila breiðu hérna sem að ég klippi af reglulega. Hún er sterk? Já, hún er sterk. Mjög hérna bragðmikil og afgerandi. Líka kölluð meistarjurt, vorum við notuð sem sagt, þetta var lækningajurt hérna í gamla daga. Alveg notuð fræin og rótin. En við sem sagt hefum verið bæði að nota hérna fræin og hérna laufblöðin. Það má örugglega borða hana, ekki? Því að ég er búin að gera það. Jú, en hún er bitur. Hún sko gefur ekki þetta betra bragð strax, en hérna þetta eftir á bragð, það sem að... Ég finn svona pínu skessujurtar, það verið bragð, en svona miklu sterkari, sko. Svona ríka, eins og segir bitrari eða eitthvað, já. Hvað finnst þið skemmtilegast við þetta? Já, sko, þegar við ákváðum að fara út í það, þá sagði Þórður salat og ég sagði krydd og þá var það salat og krydd. Svo bættist bara blómin við. Þau er náttúrulega bara hluti að þessu er náttúrulega ætilega. Ég held að mér finnist mest gaman að
safna mér mismunandi tegundum af kryddi. Þannig að við erum með 5 tegundir af myntu og 3 tegundir af timjan. Við vorum að ræða þetta áðan. Mér finnst einhvern veginn gróðurhús, það er ekki hægt að vera óhamingjusamur í vinnunni í svona mikilli fegurð og blóm og birtu og eitthvað svona. Hvað, varstu ekki að segja mér að það er einhverjar rannsóknir á baki? Jú, mér skilst það að það sé þannig að þeir sem eru eitthvað taugaveiklaðir og slæmir á geði, það sé mjög gott fyrir það að fá sér vinnu í gróðurhúsi. Kári er engin venjulegu leikari, enda er hann ekki bara leikari, hann er leikhússtjóri, atvinnuleikhússtjóri. En hvað þarf ungan leikara til að setja upp sitt eigið atvinnuleikhús? Við litum við í Frystiklefanum Rifi. Kári, hvað erum við að gera hér í Frystiklefanum? Hvað eru þið að gera hér? Já, ég veit hvað ég er að gera hérna núna, en hvað ert þú að gera Hvað hér? ég er að gera? Já, ég er bara að halda upp í menningarstarfsemi hérna í hreppnum og hosteli og hinn og þessu sko. Ég hef einmitt heyrti segja að þetta er atvinnuleikhús. Þetta er ekki sýningarsalur eða eitthvað slíkt. Þetta er hægt að nota þetta í margt annað. Já. Hvað þú ert að keyra dagskrá allt árið eða? Já, við erum búin að vera með sko sumarleikár núna í gangi frá því í byrjun júní. Það er að klárast núna í lok ágúst. 5 sýningar í viku og í hverri viku, þannig að þetta er búið að vera ansi strembinn törn. Já. Og þess að mitt ertu með annars konar viðburði líka, ekki? Jú, svo erum við með tónlist 2 í viku. Þannig að við erum búin að vera með viðburði á hverju einasta kvöldi frá því 1. júní. Þetta er algjör strullun, sko. Þetta er bilun. Já, og ég sé að það er fullt af fólki. Já, það er bara mjög mikil aðsókn. Ég er mjög heppinn með það. Þetta er svona leikhúshostel. Það er innifalið í verðinu fyrir gistinguna að koma á sýningarnar okkar. Eða bara á það sem er í boði á hverju kvöldi. Já, ok. Þannig að við erum eiginlega að þvinga fólki til að mæta á leiksýningarnar okkar, sem er bara fínt sko. Hvernig kemur þetta til? Nú eru þið 6 ára. Akkur tekur maður sig til og kemur út á nes og stofnar atvinnuleikhús? Þegar ég útskrifaðist, þá langaði mér svo mikið til að koma hingað og gera sko, eins og segir, sko, atvinnuleikhús hérna. Þú útskrifast sem leikari? Já, sem leikari. Já. Og mér langaði það rosalega mikið af því að ég ólst hérna upp og mér fannst svona ákveðin forréttindi felast í því að fá að alast upp á svona stað þar sem frelsið er svona mikið til þess að gera það sem maður vill og þú kannast við þetta? Jú. Sveitapía. Ja, þannig að mér langaði að koma aftur og vera með eitthvað gott gigg hérna af því að ég var líka svolítið smeykur það að svona standardinn í svona menningarviðburðum og listiviðburðum út á landi væri svona svolítið á niðurleið. Og mér langaði að sporna við því hérna með því að gera eitthvað sjálfur. Svo bara gekk það svo vel. Ætlaðir að vera bara fyrst með eitthvað svona stakan viðburði eða staka viðburði? Já, ég ætlaði fyrst bara að gera eina leiksýningu og svo ætlaði ég bara að meika það, skilurðu, í útlöndum eða einhvers staðar annar staðar bara. En svo bara áttaði ég mig á því að þú gæti meikað á Rifi? Já, og yfir heiminn á Rifi? Já, eða svona kannski ekki alveg að ég geti meikað á Rifi. Ég hef aldrei upplifað mig þess að ég er búin að meika það neins staðar, sko. En ég upplifði það kannski meira þannig að ég fann rosalega sterkt fyrir því strax leið þetta byrja hversu mikilvægt þetta var. Svona mikilvægi leikhúsins kom svolítið, þú veist, það var svolítið bara augljóst fyrir mér þegar ég byrjaði að gera sýningar og svo héldi sýningarnar áfram og þá kom fleira fólk og svo næsta sýning og þá kom fleira fólk og þetta það var svo fallegt að sjá sko einhvern veginn samfélag einhvern veginn lifna við í svona einhverju leikhús meðvitund, skilurðu, sem að mér fannst svo sterkt og þá eiginlega skipti ég svolítið um sýn á minn feril í leikhúsi sem fór frá því að ég myndi vera út allt frekar yfir það að ég skildi mest vera hér og gera leikhús sem mig langar til að gera út frá mínum eigin hugmyndum og þá fyrir þetta svæði og náttúrulega leið fyrir allt landið en það er svolítið pointið í þessu hjá mér er svolítið að þetta er atvinnuleikhús út á landi sem er út á landi og þú veist og ég er að reyna að trekkja fólk til að koma hingað skilur og fara í þetta leikhús, mér finnst það svo mikilvægt. Og sýningarnar hafa verið fór alls konar innleik yfir í stóra sýningar, yfir í hvernig Já, þær hafa verið bara ég reyni alltaf að gera eitthvað nýtt sko
Mér langar alltaf að búa til eitthvað challenge fyrir sjálfa mig. Fyrst gerði ég einleik og svo hefur við bara farið yfir rosalega breytt svið leiklistar í sýningunum. Við hefum verið með trúðasýningar og ég hef verið í heimildarleikhúsi og miklu drama og svo í miklu gríni og líka tilraunarleikhúsi núna bara síðustu jól með sýningu sem heit Fróðá sem var mjög svona mikið experimental og svo núna ég að skrifa söngleik. Þannig að Hefur þú verið að semja leikrit fyrir Já. Eingöngu eða í bland? Bara í bland, en svona mestmegnis já, þá hef ég verið. Þetta hafa yfirleitt verið hugmyndir sem hafa komið frá mér og þá eru þær taka innblástur héðan af svæðinu, kannski úr sögum af svæðinu eða einhverju sem gerðist. Þannig gerði ég til dæmis leiksýningunum Geimverulendinguna sem kom bara út frá minni upplifun, svona persónuleg upplifun af því mómenti í sögu okkar hérna að vestan. Og svona, svo verður þetta bara einhvern veginn til, sko. Þannig að sýningarnar eru, já, það eru alltaf framleitar bara frá upphafi til enda hérna í leikhúsinu í Rifi, sko. Og þú færð til þín leikara á bænum og... Já, og leikstjóra og þú veist, búningahönnuði og svona bara hinn og þessi. Og ekki bara á bænum, bara alls staðar úr heiminum, sko. Já. Mikið af erlendum listamönnum sem koma og vinna hérna. Bæði í leiksýningunum mínum og líka bara í residensínu, eða semst listamanns aðsetrinu sem þetta líka. Já, ok, ég vissi það ekki, sem að geta komið og verið dvalið hérna í mánuði eða eitthvað svoleiðis. Já, nákvæmlega. Og verður þá að vinna sínum eigin verkum og húsið framleiðir í raun og veru miklu fleiri verk heldur en kannski Íslendingar gera sér grein fyrir vegna þess að það kemur svo mikið erlendur listamönnum inn í gegn. Ok. Og eru þeir þá eitthvað, setja þeir eitthvað svið hérna, vinna þeir þá með sem sagt? Já, þeir vinna bara sína konceptvinnu og æfingar hérna, sem taka æfingarferli og frumsýna kannski hér, ný verk og fara síðan bara og sýna þau út allan heim, sko. Þannig að íbúar hérna á svæðinu, þeir njóta þeirra forréttinda að fá að sjá mjög mikið af frumsýningum á hverju ári, sko. Þetta gaman? Já, þetta geðveikt. Þetta ógeðslega gaman. Við kveðjum ykkur hérna frá Rifi í kvöld og hlökkum til að sjá ykkur í næstu viku. Loft og liður, ljúft við skýja silfurskaut. Eins og